terminal. Tapos, may-ada namon issuance gihapon han mga special permit, dida pa han kuan nag-start, han September 24. Pero an ini nga special permit, an date coverage ini nga biyahe from October 30 to November 3. Iton biyahe ito nira. So, nagpo-provide ka, naghatag kami special permit hadton karuyag pagbiyahe hin ruta nga gawas iton ira kuan nga to augment para hiton nagkukulang nga mga sarakyan para nga diha probinsya or bisan dinhi within the region, kun may-ada kulang nga sarakyan, pwede hira magkuha hin special permit. Tagpira man ito niya nga special permit, Ma'am Reposado? Depende hiton kuan, hiton number of days gad la ito. Example, sa, butang ko na lang from Tacloban. Diri. May-ada, kay iba nga ini special permit, an mga kuan ini han holidays. May-ada ini filing fee nga, kuan, nga, ano, ito, gina-assess man ito didi ha amon assessment. Diri ini an normal nga tag 3 days la, nga 170 la. May-ada ini nira, kuan, filing fee nga babayaran. Pira hiya, ma'am? Special permit, 500, kun di pagsasayop, di ngani ito 250, 510. Kay duduha la ito nga amon filing fees. 250 or 510. Kasi an kuan, an may hearing kasi, 510 ito. An waray hearing, 250. Mga motion, mga petition. Siguro 250 an special permit. Ito ba yung sinasabi na ini nga imo jeep nga gisasakyan o kaya sarakyan, en ruta la han Dulag, Tacloban, tapos magawas ka ngadto Samar, amo ba ini ira siniserbi? Pwede, oo. Pero ang purpose talaga ito, pag-augment hiton mga sarakyan nga nagkukulang. Amo ito purpose hini nga ginhatag namon nga special permit. Diri ito nga kay may-ada ka la, gusto mo la magbiyahe ngadto kay, I mean, kuan. Amo ito purpose. Kuan. Thank you very much, Ma'am Veronica Reposar. Ano it imo panawagan kadto naton mga biyahedor, ngadto naton mga nag-driver han mga pampubliko nga sarakyan? O, sige, i-remind ko la an mga, kuan, mga drivers, ano, nga pag kuan la kita, pag maging kuan la kita hit aton pagbiyahe, ayaw pag-inom, ayaw pag-drive kun nakainom, ayaw pag-drive kun pinipiraw ka. Tapos, pag tigama la kita, pag-provide han mga discount sa naton mga senior citizen, tapos an mga students, ngan an mga PWD. May-ada hito hira mga discount. Kay para waray na mga reklamo ha iyo. Ngan paghinay kita hiton pagbiyahe yana nga, especially yana nga undas. Damo nga salamat, Ma'am Veronica Reposar. Thank you very much at good morning. Okay.